Pathian thu thiangtho sim in a la ngaithai tiu. Korinth thot khat, bung 13. A thupi: Hepina hi thilpiak chungnung pen ahi. Chang 1. Mihingte leh vansawlchâkte pau in thu gen maleng, hepina ka neilo chun, dâk gi a hem, vaikhut bet gi a hem gual bep ka hi. Chang 2. Chuleh, thugen theina nei in, thugûk zosia hethei in, tângchawn theina khop ginna kim nei maleng, hepina ka neilo chun, bangma ka hi puai. Chang 3. Ka thil nei zosia pe zo kei in, ka taksa le pedok ziang maleng, hepina ka neilo chun bangma ka lawkpi puai. Chang 4. Hepina chu a dawthei in, hepina chu a ngilnei in, hepina chun a thangse pua'n, a kipâkcha pua'n, a kisathei pua'n. Chang 5. A tawimêl se puai, ama makhua bep a khual pua'n, a lungna vak pua'n, phatlona lam a ngaitua pua'n. Chang 6. Diklona a kipâkpi pua'n, thutak vang a kipâkpi sek hi. Chang 7. Bangkim a thuak ham ham in, bangkim a gingcha'n, bangkim a kinêm in, bangkim a thuak mualsuak sek hi. Chang 8. Hepina chu bei pua'n a, thugen theinate chu hung mangthai in a, pau hetlote chu hung bei intin, hetna chu hung bei in a. Chang 9. Bukimlo in i hiau a, bukimlo ma'n i gen sek ui. Chang 10. A bukim chu a hung tun phat leh, a bukimlo hi sukbei hi ta'n a. Chang 11. Ka naupan lai in naupang pau in ka pau a, naupang het in ka hia'n, naupang ngaitua in ka ngaitua a, ka hung pitin nung hin naupang hi dante chu ka haisan tai. Chang 12. Tu'hin vang li met ah kichian lo in i mu in, ziaphat chuleh kimaitua tai tiu. Tu'hin bukimlo in ka hia'n, ziaphat chuleh vang het ah ka um gual hin bukim tak in he ta'ng ka. Chang 13. Tu'hin zia pathum, ginna, kinepna leh hepinate hi a um zing un, ziate lak ah thupi pen chu hepina ahi. Lalpa'n a thu thiangtho i sim thâk uh chu ei malsawm piak ta hen.